Masalah pun dia macam tetap mau selesaikan. Contohnya kalau dia belajar di sini lain tidak bagus, di sana dia lari sana sini. Sebagai seorang nelayan kadang-kadang untuk mengadakan telepon yang canggih sedikit mungkin. Mengenai dengan cabaran anak saya dalam pembelajaran kelas online, ada beberapa perkara yang saya kenal pasti, terutama dari penggunaan sumber internet. Dari segi cabaran untuk memastikan anak saya mengikuti pelajaran secara online memang terlampau payah, sebab sepanjang pembelajaran secara online semasa PKPB sekarang nampaknya memang memberi cabaran kepada setiap ibu bapa. Pertama, cabaran dia masalah capaian internet. Di kampung memang susah mencari lain. Itu pun sebab masalah dia faktor cuaca. Kadang-kadang internet hilang kalau hujan berterusan. Kalau hujan saja memang dia akan hilang. Sama kadang-kadang power tidak power. Jadi mungkin ada lambat sekitar 3 hari begitu, tapi untunglah dia tidak kena sama hari kelas online. Sama dia masalah dia lagi, saya kekurangan peralatan, memang susah mau pergi bandar. Kalau habis lah. Contoh peralatan dia warna begitu, saya tidak cukup lah, tidak lengkap. Sama buku nota. Kalau buku nota saya kadang-kadang kami kan banyak kerja, jadi dia kalau sudah habis saya tidak dapat pergi bandar, sebab kami pun tidak boleh suka hatikan pergi bandar. Sama masalah dia lagi, kalau kami mau pergi bandar kami perlu tumpang orang atau charter. Itulah. Wifi, kami kan guna wifi. Wifi ini setiap bulan kami akan top up 50. Lepas tu dia punya jangka masa dia yang boleh guna pun macam 2 minggu 3 minggu begitu saja. Sebab itu pun kami beli dia punya internet, pas semua tu kadang-kadang tiada. Jadi lain tiada lah, jadi rugi lah kalau gitu. Jadi kami tidak boleh buat apa-apa. Cuma wifi ini kami guna prepaid saja. Dia wireless, jadi kurang membantu, tapi ada juga lah dia bantu-bantu sedikit. Oke, komen saya, anak saya ini habis dia ini anak sulung kan, jadi sama dia betul-betul bertanggung jawab terhadap pelajaran dia kan. Juga dia betul-betul boleh jadi contoh kepada adik-adik dia. Jadi itulah sebab semua dia macam berusaha untuk memajukan diri dia dalam pelajaran. Saya nampak sikap dia memang oke. Kalau pasal tanggung jawab sebagai seorang pelajar dia macam ada keyakinan. Kalau ada masalah pun dia macam tetap mau selesaikan. Contohnya kalau dia belajar di sini lain tidak bagus, di sana dia lari sana sini tuh, ke kiri sini mencari lain untuk terus melanjut buat kerja dia dalam pelajaran tuh. Ya. Oke, keseparan dia yang susah betul nih kan. Dia di sini dulu tiada internet, jadi kami berusaha lah untuk dapatkan internet. Wifi kah? Lepas tu sudah ada semua. Yang last kali kesekoran dia itu isi Wifi kah? Ya. Isi Repeat. Itu yang kesekoran kami, sebab kami ini jarang keluarkan. Dan satu lagi
barang-barang, contohnya kertas gajang, alat-alat yang guna untuk belajar lah, susah sangat. Paksa kami macam kami ini kendaraan pun susah kan, paksa pinjam dari kawan, kalau tidak pun kami paksa kirim dengan kawan lah. Dan kami juga sentiasa budget keuangan lah untuk dia terus belajar. Kalau tidak pun macam mana susah pun kami tetap akan usaha untuk dia belajar. Dari segi kemampuan Ya, kemampuan. untuk Selagi beli semua tuh ya. gimana? Memang susah lah, tapi kami minta, kalau susah sangat kan kami minta bantuan daripada angkel-angkel sebelah bapak. Jadi dorang pun oke juga lah. Kalau dorang terasa macam mana, dorang dengan hati tolong dorang sajalah. Kadang-kadang suatu pembelajaran data telepon tidak berapa kuat, habis itu di rumah kurang buku rujukan, habis itu kadang-kadang tidak berapa paham apa yang cikgu ajar sebab capaian internet lemah. Yang pertama saya meminta pertolongan daripada rekan-rekan melalui aplikasi WhatsApp. Saya menanya tentang maklumat yang saya terlepas daripada cikgu. Yang kedua, saya peminjam buku rujukan daripada kawan yang berada di kampung supaya mendapat rujukan yang lebih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak saya Nur Elinda Hidayah binti Jamal ini adalah seorang yang pendiam. Kadang-kadang sebagai ibu bapa kami macam susah untuk menangkap. Terpaksa kami menyelidiki dengan sebaik-baiknya. Apa yang kami tahu masalahnya selalu apabila sesuatu berlaku macam datanya tidak kuat dalam masa pelajaran online ini kan, dia diam lah, tidak mau bagi tahu kami Pak. Kemudian sebagai seorang nelayan kadang-kadang untuk mengadakan telepon yang canggih sedikit mungkin kurang, pada saya kami kurang berkemampuan. Kami belikan yang ini, kadang-kadang dia mengadu baterainya selalu cepat habis. Lepas tu kadang-kadang dia bilang kami dapat beri dia macam top up tu tidak reload tidak berapa untuk mencukupi data-data untuk mencukupi untuk dia belajar secara online. Satu minggu berapa reload diperlukan untuk dia online kelas? Mungkin semasa ini kami hanya saya beli reload RM10 untuk di telepon saya, hotspot saya. Hotspot. Kemudian saya dah dapat belikan untuk dia. Apalagi pada zaman PKP sekarang nih. Walaupun si Linda ini seorang pendiam, tapi dia sentiasa berhubung dengan adik-beradiknya dan tidak keterlaluan kalau saya katakan dia selalu membantu pelajaran untuk kakak-kakaknya yang berada di 3 dan 5. Dia memang mempunyai IQ yang ada baik sedikit di antara adik-beradik.
saya Mitsumi Jamain dari Kampung Terangkangan Laut. Saya pelajar Form 1 dari MRSM Kota Kinabalu. Guru homeroom saya Cikgu Basira. Cabaran dalam kelas online yang biasanya saya hadapi termasuklah seperti capaian internet yang tidak berapa baik dan disebabkan saya tinggal di kawasan pedalaman dan agak terpencil dari kawasan bandar. Selain itu, saya juga menghadapi masalah kelas pembelajaran dalam talian kerana tempat yang saya belajar kurang konduktif sebabkan rumah saya dekat dengan jalan raya, jadi dia agak mengganggu. Yang ketiga, saya kurang faham saya tidak terlalu faham apa yang diajar jika melalui kelas dalam atas talian kerana ia tidak bersemuka dengan guru, jadi saya tidak dapat bertanya. Hal itu saya terpaksa membuat ulang kaji sendiri. Cara saya menghadapi cabaran jika terdapat masalah gangguan internet, biasanya ia tidak menjejaskan jika saya menggunakan aplikasi WhatsApp. Dia hanya menjejaskan apabila saya menggunakan aplikasi Teams dengan Google. Jadi biasanya saya akan menghadapi masalah jika saya mahu menjawab kuis. Oleh itu, saya akan meminta guru yang mengajar untuk memberikan saya salinan soalan yang disoalankan di kuis kepada saya melalui WhatsApp. Mengenai dengan cabaran anak saya dalam pembelajaran kelas online, ada beberapa perkara yang saya kenal pasti, terutama dari penggunaan sumber internet. Sebab dalam hal yang demikian, saya rasa kami punya liputan internet di kampung sini ada sedikit masalah. Sebab dalam talian yang selalu kami guna itu Silkom, kadang-kadang dia ada satu bar saja, jadi dia punya pautan tidak kuat macam gitu. Lepas itu kalau kebetulan ini sumber elektrik current ada terus mati, itu talian internet pun ikut mati juga. Saya pun heran macam mana boleh jadi begitu. Jadi yang antara perkara lain itu untuk penyediaan dia punya data kan selalu saya guna yang plan 1 bulan. Jadi dalam anggaran kos dia Rp35 1 bulan. Jadi dalam keadaan masa sekarang ini, musim PKPB ini, saya rasa sangat ada kesukaran lah, sebab kalau kita keluar pergi kedai pun untuk menyediakan barang reload telepon begitu susah juga, terpaksa kena cari kereta yang sanggup. Asal dalam PKP sekarang ini dalam satu kereta cuma ada 2 orang saja yang dibenarkan. Jadi kalau ada kereta yang sanggup menghantar dapatlah keluar, kalau tidak jadi terpaksa lah cari kedai-kedai yang di kampung saja ini. Tampangnya Kalau soal tambang untuk keluar pergi pakan di Kudat, kalau musim sekarang terpaksa sewa kereta. Jadi selalunya kalau pergi Kudat dalam 30 begitu, Rp30 satu kali jalan. Jadi itulah kebiasaan itu.
Selamat petang dan salam sejahtera. Nama saya Hazrani Hebritus. Saya berasal dari Kampung Balotikon Kiolo. Saya belajar dari MRSM Kota Kinabalu tingkatan 2 Zamrud. Homeroom saya Cigo Eva. Sabaran saya dalam kelas online ini ada banyak lah. Contoh dia macam telepon saya tidak support untuk masuk Teams atau Flipgrid. Terus di kampung saya ini tidak kuat line, yang line kuat pun macam tengah malam gitu. Macam jam 10 malam baru kuat. Terus kalau mau hantar kerja tuh ada susah sedikit lah, sebab saya menggunakan telepon ibu saya untuk mengantar kerja, jadi susah sedikit lah mengantar. Cara saya mengatasi cabaran yang tidak saya sebutkan tadi ialah dengan meminta bantuan daripada rekan sekelas saya untuk menghantar dan menerima tugasan yang diberi oleh Cigo daripada Teams. Nama saya Hebertus, bapak kepada Hijironi. Saya tinggal di sini sejak dari kecil lagi, dan saya bekerja sebagai pembersihan di SK Pokak Kiolo. Saya nampak si Hijironi dia memang rajin belajar, rajin berusaha. Tetapi masalah dia ini capaian internet lah. Lagi memang susah lah capaian internet dia. Disebabkan kawasan kami ini macam terlampau jauh sudah, bukit-bukit. Jadi capaian internet dia memang susah lah. Dari segi buku dia pun, buku rujukan dia pun macam dia susah mau dapat, sebab kampung kami ini jauh daripada pekan dan susah mau cari apalah itu buku Antara satu rumah yang lagipun kalau mau pinjam daripada kawan pun memang jauh lah antara rumah kawannya. Hubungan dia dengan adik-adik dia memang oke lah. Mereka sangat rapat lah, saling membantu dari segi pelajaran gitu. Masa lapang dia itu dia memang rajin lah membantu ibu bapak, terutamanya dia rajin menyiram tanaman-tanaman, kasih makan ikan. Kadang-kadang dia pandai memasak juga tuh. Dia pandai memasak juga. Dia selalu masak ikan goreng, sama tuh sayur dari segi sayur lah, sama nasi. Oke, apa cita-cita dia? Cita-cita dia memang memang dia berminat seorang guru lah. Nama saya Eva Neteli Zainul. Saya merupakan pelajar tingkatan 1 MRSM Kota Kinabalu. Saya ialah homeroom Cikgu Nur Hayati dan saya tinggal di Kampung Kaulaan Ranau. Cabaran waktu pembelajaran kelas online ni, first tidak dapat belajar face to face sama Cikgu. Jadi
tidak dapat tangkap betul apa yang cikgu ajar. Lepas tu ada masalah internet. Jadi aplikasi macam Teams sama Flipgrid tidak dapat masuk. Dan kalau belajar online, tiada suasana pembelajaran dalam kelas. Jadi tidak dapat fokus betul waktu belajar. Cara mengatasi cabaran pembelajaran waktu kelas online ni, mungkin dapat call cikgu terus guna WhatsApp atau message saja untuk penerangan dalam subjek yang dipelajari. Saya perlu memotivasikan diri untuk mendapatkan semangat sewaktu belajar secara online, dan saya juga perlu membayangkan seolah-olah saya berada di dalam kelas sewaktu belajar. Selamat pagi, saya Bapak kepada Eba Zainal, Bapak kepada Eba Nateli yang sedang belajar di tingkatan 1 MRSM Kota Kinabalu. Sepanjang pembelajaran secara online semasa PKPB sekarang, nampaknya memang memberi cabaran kepada setiap ibu bapak, terutama macam kami di kampung yang semestinya memastikan pembelajaran anak-anak terurus, terutama dengan memakai aplikasi WhatsApp. Sudah semestinya memerlukan data internet. Jadi itu salah satu cabaran yang pertama. Kedua, kami juga sebagai ibu bapak secara otomatis menjadi pengganti cikgu di dalam rumah, memastikan setiap jadwal yang diberi oleh guru disiapkan dengan baik. Nah, kalau boleh mengikut jadwal lah. Dan yang ketiga, kami sebagai ibu bapak harus memastikan alat-alat bantu belajar kepada anak-anak kami. Di masa lapang, Eba dengan adik-adiknya diorang isikan dengan bermain alat-alat musik seperti ukulele ataupun gitar. Mereka sentiasa bertukar-tukar pendapat tentang cara bermain gitar, walaupun baru tengah-tengah belajar, tapi setengah ada kemajuan. Memang minat diorang dalam musik pun saya nampak ada terserlah lah bakat sedikit-sedikit lah. Jadi selain itu Eba juga selalu membantu kami untuk memetik stroberi di kebun, dan sambil memetik dia suka juga makan sambil memetik stroberi. Terima kasih kepada pihak MRSM dan pihak Mara karena sudi memberi bantuan pada Irman, dan saya harap Irman pun belajarlah bersungguh-sungguh supaya dia dapat membalas jasa ibu bapak dia. Ya, Assalamualaikum buat pembantu Mara, dan saya ucapkan banyak terima kasih lah dengan kehadiran pihak Mara di sini dan memberi bantuan. Mudah-mudahan dengan pemberian ini dapat menampung perbelanjaan sedikit di masa inilah. Terima kasih banyak-banyak. Selain daripada itu, terima kasih juga pada cikgu-cikgu yang bertumpuk lumus lah untuk menaikkan program ini. Sekian, terima kasih.